Sunday School kala ngazinwui khokharum khangatha atamli leipapamra. Mei kachāngwui Sunday kharena, rārāda khalei second Saturday hi 9 May 2025 hithang ishiwui fasting khangatha leipapamra, chieina katongali rāzangmikhavai welcome kasāna. Rākha May wui tarik 10. May wui tarik 10 thangwon hi Hunphun ona lui shom masharle, chieina Hunphun Hangrung naoshong eina lairik kapi kharā athishurda, chithangwon tandak machangda ngarangmikhavai sākharar eina yaruili kapona. Achon thang aja zimiksho hi Mission Day of Prayer na jihaokada envelope yangmiserra dalei, khuirāda leira, ishiwui church wui deacon lapai, staff lapai, ningkha ushers bing lapai, nathumna chi kashok atam chi sānanu, or athang ngarānmiakha katongali ningshida lei, chieina envelope chi mangarānmirangda khalei leisākha chi aja khangarānmilu kaji hila pongai. Solutions Center hina thākhala jiakha SS Career Solution Imphal li associate sālaga, one day career counseling program da rungmikida leidalei. Hi Tangkhul Theological Association, TTA wui Smart Training Hall, Hamleikhongli sākhavai ngarānhaida lei. Sāki kaji tarikna May wui tarik 10. Atamna pung 1:30. Hi church wui WhatsApp group liva sangmihaida lei. Kha kachikathāna makathei leisākha, aja class 12 porikha thāhaiakha result ngaraida khaleibingna result shokhaibingna, hibing vang main sāda athumbing vang rungmikida khaleina. Athumli khamatuimiki kaji hi L Silomi Devi, career counselor ana, a hi expert speaker akhana, ana khamatuimiki kajina. Kala katamnaobing subject ara kaji vātamhaosi, kaji khi sāhaosi, apong chi kathāda sāpai mameira kaji chi, chi maramli maisā eina athumli counseling hi khuimiki kajina. Chieina hiwui tanja hi khuilaga, tarik 10 thang chi vāzangmiserkhavai pung 1:30li ngahotda lei. Arui hi ishi thānmivawui khamayā khuilaga announcement khani leida lei. Rimeikapta ishi Phungyo Baptist Youth Society wui shong eina report naoshimei khamira, kakhane sāda ishiwui house chairman, Mister Luirasing Shimrah ana kashika atam chi khuikhavai thānmiva khamayā kapona. Ningshilāka. Ishi atam hiwui vang ningshira Youth Society li. Ishina thoina thāda phraktālāk eina zingkum hili kakā khala kaji hi thāda phaptāngasakngai jina. Ishi zingkum tangkhai vātpi, ishina zara kahai ot machungkha khuida leiya, kashap kashoklākda lei ho. Kala zingkum tangkhai lāngda lei tang hila. Ithumwui seihā sākhami, katong himi darkar kasā vang eina, ithumwui shimeikha report chi mikhangaina. Kachungkha zara kahai January eina haophok kha mamidarmara. Kha achon thang cham ishi hapta khanili shokhai, event singkahai chi teomeikha mingai jina. 27 April, last Sunday li ishi youth chishatna Tusam Khullenli mission trip akha sāda tāngarumma, da sokmi ishiwui vangla, ashiwui vangla sokmi atam sāya. Chieina date 30 April, April 1 to 5 li ishina, 1 to 5 li youth camp sākahai chi second follow up da, naongarābingli, thāda, guiphaimeikhavai da second follow up da, first follow up eina matangla second follow up da ithum chili rungmiluishita, chili ishi 150 plus na ithum follow up chili ithum khalāng eina ngumkho chi hāngngai. Chieina date 1 May aja kachāngwui 1 li ishi TBCI, Tangkhul Baptist Church, Imphal wui, Imphal li church eina youth society li fellowship tāngarumda ishi youth hina kathā ishi Phungyonao kathā hi 34 tāngarumma, chili ishi Phungyonao leikasābing ngarumsālaga thāda maybe thāda 40 plus na ithum thāda church ngarumkho. Da ashi zang, ishi zanglaga mi youth shākhani shikana youth ringphālāk eina youth service khuikahai. Da katongli ningshinakho kaji hāngkhangaina. Ithum aja singkahai events bingli apong kachungkha eina darkar sākhanei, seihā sākhami, financial involvement kachungkha zangkho. Chili mamingchinluike, kha kachungkhana katommi kahai saikorali ningshinaire, kala ningshishiye, nathumwui manga eina ithumwui ot success sālākda lei ko, kala hānghaida ithumwui zingkum, mahun kahai zingkum hili nathumwui support sākhami, seihā sākhami, apong chungkha eina darkar sālāk ko kaji hāngngai. Ithumna hithāda zatda khalei church, pastor, board of deacon member bingna makatommi sāni je, ithum malung hiyākha zangda mazatrarmara. Chieina ithum church, pastor katongali ningshishai ko kaji, shimeikha report na hidui, ningshinai. Atam khamiwui vang ningshire. Atam kazi sāra. Ishiwui ot mangā arui William Pettigrew Memorial Hall wui ot mangā hi ishina shongza khuida khalei hi majik theiram sāpaimara jo kada thāda. Achongdang ishi church secretary na teomeikha highlight da sāhaira. Aja chili supplement sāsāda ina teomeikha hāngngai. Ishiwui ot mangā hi ishina sāda khalei hili so far ishina mangā khuikahai hi otwui shongmai eina maningla ishina rida hānghaora. Fund drive sāda khalei hi intensive sāra kahaina, kala aggressive sāra kahaina va, sāra jo kada ishi haophok haira. Committee, project committee khani thang exhaustive sāra kahaina, comprehensive sāra kahaina pamlaga ishina proposed budget for William Pettigrew Memorial Hall ishiwui list slide eina. Okay, ina. Hi, ishina hi semshok kahaina tentatively. Final va maningmana, kha hili target sālaga, hili target sālaga sāki kajina. Chieina chili ishina grade G eina tangda semhaira. Khareli super grade, grade A, B, C, D, E, F, G eina tangda. Chili church wui share la zangdalei, eina women wui share la zangdalei, youth wui share la zangdalei, well wishers, fundraise, chibingla zangserda. Chi ishina chi hotnalaga, tachamda ungshunglaga, leader wui account li leikasā saikora chi accumulate sāsālaga, ngarumsālaga, 9 crore 97 lakhs 56,036 samphangki kajina. Hi ngatangkhui shaphaosi kajiva, ot mangā hi thāda maipailāk kahai va maningmana, kha thāda ot mangā hi zingkum mati within a span of 4 years, zingkum mati alungli kupsangshapra kaji hi ishiwui committee saikora, Board of Trustee, including Deacon Board sanglaga thāda ning arui changva ning mahaira kahaina leidalei, ning phāra kahaina, ning ngumra kahaina leidalei. Arui hi ngatangmasa jiakha, ishi arui ina hāngkahai thāda fund drive haophok haira. Every Friday and Saturday, Friday kala Saturday hi ngazin pung 3:30 to 6 alungli ishina shimshimli visit sākhavai mi headcount khuidalei. Chi thāda iwui theikhuirang jiakha super grade eina haophoklaga grade G jiakha tāshungda zangsāva pamra, lala sāsālei chi. Ringkaphā kapāna aya achonthang ishina vākahai chili mathān tuktuk eina welcome sālaga, hai hiva sālāksa, ithum ot mangāna da, ning ngumra kahaina hāngkhami chi, chithangkhat eina ringphānai. Tungtung kankanda khumbui ram maningmana kha hili ot sāda khalei chila thāda fact pa chila hānga. Hili ot mangā sāda khalei, hili ot mangā khuida khalei, it is in a snail pace manner, mangāva khuilākva majingmana. Why? Because foundation kasā atam sāthuihaowa, foundation wui ot mangā sāthuihaowa kada. Kala apam chi kateokha congest kasāhaowa kada, ngathung ngathāva kasā chi kada, kateokha ringphā khanā vāda jihaowa kada ot mangā chi kukhuishidalei. Aruila hili JCB la singphara, earth cutting la sāphara, sāki kaji kachungkha leidalei. Chieina hi hāngda khaleiva va, kachikathā yaruina, if at all, thāda nathumwui ningli wonder sāsāda ot mangāva makhuilaga kayāng thākha kaji chila phaningsākha da thāda chi, Ina ashuma shao khararnaona kahāng thāda ashuma shao sālaga thāda chi kahāngne. Ot masāra, ishiwui technical consultant khani, Ajay Joyson, kala Ajay Ningchumi. Anina time to time, anili tie up sālaga, ishiwui mistri bing chili athumli hāngkhavai hānglaga, thakta sāmilu ji ithumna malai kasatre. Hi kachāng matiwui ot manga, kachāng matiwui ot sāhaine. Kha ot manga hina sāphālaga sāsāsi kajiva hi kachāng matiwui ot mangava maningmana kaji hi thāda yaruili phap tāngasakngai kala yarui kachungva phap tādalei da i phaning. Kha still then, chithā sārala, otva sādalei khu, kala ot sādalei hi nathumwui seihā sākhami manga eina da sākashap khu kaji hi i hāngngai. Arui hili ina khangani ngamtailāk eina, atam kakhuipava arui seihai chiakha, kakhaneli ishi Deacon Board, Deacon Board li masālākphung. Ishiwui pastor zang, yaokahoma zanglaga, athumna thānlaga, athum atam kasā kayākha leisāra, ai hiva yava, nashi William Pettigrew ot mangana hi nashina zatum jira, ai ithum leidalei. Da athumna thānlaga, shimshimli seihā vāsāngarumda lei. Chi kachangkhat eina, iwui wuklung eina kahāngnei, ningshi kachangkhat e. Aruila nathum atam kachungkha demand sāhaora, nathumna horsakda mira da i shitsange. Ithum khalatta eina fund drive hi masārarmara. Deacon wui, matailāk eina deacon wui khangachon mazang, ishiwui yaokahomawui khangachon mazang akhava. Chieina aruila nathumwui unwavering support ning thāda ishiwui team set up, nathumna team set up sāmida khalei hili, nathumwui ning khamachāna kha chieina ot sakvārumluishitsei hi i latluida ishi Board of Trustee wui on behalf eina, kala ishiwui R William Pettigrew Memorial Hall wui mashun eina hāngngaine. Chieina ngasoda ishi William Pettigrew Memorial Hall wui committee bing ningshilāke. Ngarāngda meeting horlaga, ot manga leisāra kada, ngarāngda meeting horlaga, pung 6:30li rukhu, 3:30li rukhu jida, khupaina lākhami ji kachangkhat eina. Hiva i nathumlila kahāng hāngpapamhaira meeting lila kha i yaruilila i hi acknowledge sāi. Aja chairman ili yanglaga ot kasā maningmana, kha church wui ot manga, kala sākharan ot ngarut akha sāda khaleina kaji chili focus sālaga ot sāda khaleina kaji hi ina shānkakhui mang maningla, nathumna sāda katomda khalei kala cooperation mida khalei chi ringphānai. Aruila ithum pāng simlaga sāmāluishitsei kaji hi ishiwui William Pettigrew Memorial Hall Committee kala Board of Trustee bingli i yarui mangāli request sāi, ngasoda nathumna support mida khalei hi yaruili acknowledge sānai. Kala hina ngasodala ishiwui William Pettigrew Memorial Hall wui committee kachikathā meeting marālākmana jida lei. Hi yaruili hāngsangda machāni kathāda phaningsai kha, thāda fact pa chi fact eina haowa. Ot manga hi rungkhuida khalei hili, nawui iwui sharuk rāzanga kajipa hi akhashida khalattana charge sālaga phaningungsakngai, kala ot manga khuida khalei nathumwui support, nathumwui idea share kasā, apong aning anang kachungkha eina ithum darkar sāi, kala ishi arui ot sāda khalei hi miva ngachap sudra, chieina ishiwui hall wui committee li zangda khalei saikora chi akhashida meeting khangot tharan kharāngrummi sālu kaji hila i hāngngai. Da, china ina hāngngai chi, kachungkhala hāngngaida lei, kha ishi aja Lok Sabha la leihaokida, atam chida limit sākahai eina khami vang. Thāda hina tangai sākahai, atam alungli yaruili theikharan chi theiki, circulate sākharan chida lairik eina circulate sāki. Ishiwui atam khami vang, ishi conductor li ningshi. Share. Leishiyan ngathor aja kharam kachāngwui khare mathangli rāzangkahai ithum saikorali Jishu Khristawui ringkaphā shānkhami ngathorda ithumli welcome sādalei. Aja ngathorwui khokharum hi haophokpai khavai ina mathang mathang hāngda nimande. Thangmi hi Ayothei L Shimray ina nganingdalei. Ajawui matuimi kala Lord Supper thangmi hida khalei khayāshi khamiya Reverend Theophilus Zimik, Mission Secretary of TBC na sāmiya. Arui khokharum hi singkapok phai khavai haophokla legal number 47 hi sāngarumsei, chiwui thijangli haophoksa ye, Hormi Mission na rākhuimiranu. Chiwui thili pastor na awui atam rākhuimiranu, chiwui thijangli ina hi marānganingla special number akha leilei. TBC Pettigrew Boys Hostel na pastor wui atam kupmashida nana atam chi kharā khuimiranu. Yawui saikorana haophokla legal number 47 hi kharana thānda ithum nganingkada sāngarumsa. Saikorana pammilu. Aja ringkathor ring ithum hithāda atam samphangma, Vareli seihā khutlai eina sākhuisei, seihā sāsei. Ringkaphā ningyāng khaung sokhami, makhavāta atam kachi pung kachida michingda khalei ithum saikorali Kasā Akhava Varivarā, nana ringkhalui ngathor atam samphangngasakta, nawui shimli kāda nali masot chikat khavai kachāng haira. Proho nana somida, mi kachivawui manglā phasā saikora hi thotcher eina shim hanungshap khavai, katharawui shimli kachāng kahai saikorawui sokhami chi samphangda hanungshap khavai somilu da Jishu mingli poli. Nana aja thāda program ngarān kahai saikora hili, Proho nana tachak tara eina ungshung vāshungda, hokpho eina kakup eina tangda ngarumsangmi khavai somilu da Jishu Khristawui mingli pona. Amen. Ithumli kachāng mati phālāk eina nganaomeilaga, kachāng kaphangā, kachāng katharali kasang sākahaiya awui mingli, Hallelujah. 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 Aram seihā sāngarumluishitsei ithum. kala kakhalat khaleiya kachāng sāser khavai ithum hotnaripsa kaji hi hāngkhangaina. Thanmeina hānghaira, aja hi ishi association wui Mission Day of Prayer na. Ithumli arui ngathor ishiwui association wui Mission Secretary sāmida khalei Ojā Theona pao phākhuirāmira, onda pāngsonda Proho phāzek zatla ana singkāmira. Church na kathiyam atam tharan mathānthup eina rāngarumkhami chiwui vang ningshihaira. Kala special number sākida khalei hi ishi mission wui project akha sāda boys hostel run sāda khaleina, ithumla yanglaga project chili ithumna shukhuipai khi leikhala kaji ithum khuipaila sāsa kaji hi yaruili samphang katui eina soda akha khani hāngkhangai kasāna. Khare sāda aja kachāng kapharābing, May kachāng kapharābing vang ithum ringkaphā birthday wui laa sāda Bible tuipam akha pālaga ithum ringphāngarumhaosa, chiwui thili ot manga katei chi sākhavai sāsa. Chieina May kachāng kapharābingna kachichāwui khalei pam chieina khanganingkāmilu. Ishi laa kasāli thanmibingna birthday wui laa chi thanmiranu. May kachāng kapharābing kachichāwui khalei pam chieina khanganingkāmilu. Chok birthday laa chi, ishi khuina thanmiranu, ishi laa chi sāngarumhaosa. Seihā sākhavai sāsa, masāranglakha Bible tuipam akha pāga. Proverbs chapter 9 wui verse 11 chi pāga. Chānsam 9wui 11 chi pāga. Iwui vang eina nawui mirin mataisangra, kala zingkum ngarumsangra. Mikumona kahāng maningla, kha ithumli mirin khamiya sāmishapa A china kahāngna. Chiwui vang eina ithumwui mirin Ali mida mataikasang ngarumkasang sāsa, kala Ali mihaowada mataikasang ngarumkasang sāranu kaji hi hāngkhangaina. Seihā sāsa. Mirin nana miya. Ot mangala nana miya. Varivara kachikathā atamli mirin kachichāna sākakhui thāda ngareithui kahai ngavai. Ot manga nana mi jisālala, sākhangai china yuihaowada nana mikahaiya ot manga chili nothākahaila ngavai. Kha Varivara mataisangki kaji, ngarumsangki kaji chiva iwuili khaleina da, aja May kachāngli kapharābingli nganaozao eina kashida matuimida khalei hi, nganākhui kahai eina matangaila ringshok kashapa mi avava sākhavai kaji hi nana pangshap ngarumsangmilu da nali khuikharāna. Iwui sākashapwui vang maningla, kha nawui sākashap chili yangkāda, nana chipam kahaiya nawui rao akha sāda pokhami mamaishingasakmilu, ungshungda naming tekhamatei sāranu. Phasā ringli kakhanang kakazā leida, sāza khami darkar sāda leiakha, nawui raimi kashap alungli kharumshanmilu. Ningwui kachot china narkahai leida leiakha, Proho nana kachihomilu. Manglā ringli ngazanda leiakha, Proho nana kakhang khuimilu. Shaipaiser kaji thāda, zāpaiser kaji thāda, mangpaiser kaji thāda, phaningda machukda, matheivārarthuda, kashai kashak makathar chili narkahaila leida leiakha, Proho nana kachihomilu. Mirin kaphā chi mataisangranu, kaphā chi ngarumsangranu, kashi chi shimānhaoranu. Kakhuimilāklu. Okathuili, okathui ot kharom khavai kharā maningla, kha mirin khamiya nana khamiya ot manga chivang leida phaningda, okathui otli lungkasan chi hailaga, nana chithei ot manga chili muikhavā mi avāva ngasāranu. Saikorawui ngachaili Proho nali khangachee hina mataimeikapa kaji phaningda, wuklungli akachanga khangachee, mirin khamiya nali yangkakā mirin chi khayanga mi avāva khangasā ngasakmi phalunglu. Sināla, lupāla, kathemla, thangkhameila, lanla kahaowa, nana miya. Kha chili langkhameiya, wuklungli, ningli, chingri kahai mayākhuida, ning khanganung eina kharing hina chi phaningda, chilila kahaoda, kharomda, chisingkhuida, kharinga mi avāva khangasā ngasakmilu. Ngachamdam kahaiya mirinlila ringrākranu, Proho nana mataimeida soror miluishitlu. Phasāli kaphaning thāda, mikazā chithāda, sākhamathā chithāda, ningshingli azak khayang chithāda, kala amaili teikasang, khaipāngli teikasang chithāda, manglā ringwui vangla machuklaga okthuiya mi avāva ngasā ngasakmilu. Chiwui vang eina kapo saikora Prohona nungshungmihaowa da, hili rāda nganingkākahaibing, hili maleimada church marākakhararbing, kala hili leisālala church marākakā mi kachāngli kapharā athum saikorali, nana mirin mihaowa da, nana sāngasakngai chi sāshokhaowa da, nawui wungram reikasang hakkasang, kala kharingwui mapung kaphā ngasāngasakmilu. Saikora hiwui vang, akhana akhali pomilu da, kaso kahai ungshungmida, pomikahai, shāmikida khaleiya Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Seihā sākhavai sāsei, masāranglaga tui akha khani hānglaga seihā sākhavai sāsei. Ishiwui speaker kharā atam tharan ana kupkhamei chi hāngra, kha seihā sāpai khavai kala ithumwui phap katāli ngarumsang khavai atam hiwui khamathā hi khuilaga yaruili akha khani hāngkhavai sākei. Ithum hi mi kachāng hi Tangkhul tui eina hānglaga kharam kachāng kajina. Kharam kachāng kaji hi hili kahāng khala, kathāda kharam kachāng da hokhala kaji atam tharan, kharamva kaji season li kharā vānao akhawui eina khuina kaji kasāna. Kala kharamva kaji vānaova seasonal bird va hi rākahai atam hitharan lui kasao kala lui kashomwui ot manga hi haophok haowa kajina. Ara vānaova hi rākahai atam hitharan lui kasao, lui kashom hi sālaga, kasikla khānglaga, kazingkhrolila khānglaga, khangsheila kachotla kekaphunglaga, zingkumwui sākhavai ot manga chi haophok kajina. Mi akhana zingkumli sākhavai phasāwui kashakzā chiwui vang, chiyākha ngasheida chotda phungda ot sāi kaji. Kharam, kaji kharamva, vānao chiwui eina season chi khuirākhami alungli ot chi chithāda kasāna. Vānao chi rākahai eina, o, lui sao atam tairamu, lui shom atam tairamu da haophok haowa kajina. Aja Mission Day of Prayer na. Hatkhavai kachungkha leidalei, kaji hili patuikida khaleina. Sākhavai chiwui vang chiyākha ngarangzāda leiakha, manglā chiwui vang nana khi ot sālikhala, kaji hi yaruili phaning phangsakna. Manglā kaji eina nawui manglā, shimānda khalei manglā, ithum thuklāk eina Varivarali seihā kasā atam sāsei kaji hāngkhangaina. Seihā sāsa. Kachāngna khuirākhami alungli, luishom luisao atamna. Zingkumli sākhavai chiwui vang, chiyākha ngarangzāda ot sāya, Varivara, rumshanmilu. Yāngla, pangshapla, lanla, tarala, nana mida, shaosang khavai ngarānda khalei, shomsang khavai ngarānda khalei, aremma mangasāila, ungkashung khangasāmilu, naning tekmateimeiranu. Lui khavā mi akha sāda maokthui sārala, Seihā kasā eina langna ngachon kapai, yang eina ngachon kapai leila, lan eina ngachon kapai leila, langmeida kachikathā apong eina ngachon kapai leida leikhala, akhana akhali nganingrumlu kaji thāda, ithumla ngachonrum kashapa mi avava, nganingrum kashapa mi avava ngasākhavai Proho ithum kachivali nana pangshap kasangmilu. Naming tekmateimeiranu. Nalāka, katei maleiluimana. Lumashanmi phunglu, nashungmi phunglu, kakhuisangmi phunglu. Sākhavai chiwui vang, chekha ngarangzarda ot sāakha, manglāwui vang, kayākha ngarangzarda ithum ot sāra khala. Aja khuirāmida khaleiya mission wui seihā kasā atam hitharan, hatkhavai kachungkha leida leida hāngda khalei atam hili, iwui manglā kali leili khala da ngashan yangda theikakhui atamla khangasāngasakmilu. Shimānda khaleiya manglā chilila yangvālaga machukta ila nganingrumra da phaningkakhuiya mi avavala khangasāngasakmilu. Theikakhui eina phasāli kaphaning khamachuk chithāda manglālila phaningda machukta ot mangā kayākhala ngachenkakhui, ngatangkakhui, yuikakhuila ngasāngasakmilu. Aja association li nawui mayākhami atamli mission secretary sāda leida khaleiya Ojā Theo eina thuilaga leida khaleiya staff kachiva, mission field li manglā phāzatda khalei kachiva, Proho avavawui ming masingsālala, nana kaphā khamathā mida nawui ot kayākha sākahai chithāda, sāvāluishitranu, nawui wungramwui vang kaphā khamathā ot chi athumwui eina makhuithuimilāk haialu. Nawui luiramli ot sāda khalei atam hitharan, kaphā khamathā ungshungkhavai darkar kayākhala sāli khala, Varivara ot mangā chungmeida ngachenkhuiranu, ungshungmilu, naming tekmateimeiranu. Yangsaida khalei, hapkhanoda khalei, nawui kharing chi maungshungkhavai da ningrak ngasakda khalei kachiva, tangkhamangwui pangshap, mikumowui pangshap, yangkashiwui pangshap, yankasaiwui pangshap, kala hila chila da mahāngsālala, theiser kaji Varivara, rākapai hapkhano saikora chi, Proho Jishuwui ming kasing chi manga eina chingri haoranu. Ningshihaira. Aja hithāda mission wui seihā kasā hina, ithumnala seihāla sāda, ithumwui atamla mida, ithumwui lanla mida, luiram chili vāda, manglā kaphā ot masāsālala, manglā chungmeida phākhui kapaiya ot mangā avava kasā mi ngasākhavai Proho ithumli lumashanmilu, naming tekmateimeiranu. Kazingla nawuina, ngaleila nawuina. Ngaleiwui azingli leida khalei chila nawuina, lan saikora mapu chi nana. Varivara, ithum khipāna kayākha singakha phāra khala, kali pamakha phāra khala kaji nana theikazatda yarkahaina. Nawui tekhamatei theiranu da nana theikazatda chipam kahaina. Khipākhana sākakhuina da maphaninglākmana, kha nawui kharing alung chili sākhamina da ithum mayāya, ithum saikoranala mayāra da khuijaowa. Chiwui vang eina, aja ithumwui kapampam chili pamda, na khipākhala kaji mi chungmeida na theikapaiya mi avava ngasāda okthuirā kahai chithāda okthuivāluishitshap khavai, ithumli pangshap kasangmiluishitlu. Ithumwui khalei chi khuishokda, manglā kaphāli, hatkakhuili, chungmeida kazitkhui kapai leida leiakha, laomeikharda, pāngtongmeikharda, generous sāmeikharda, okthuirā kahai chithāda, okthuivā kashapa mi avava ngasāngasakluishitlu. Khikhala chila okathuili kachungkha kazipsanghai mangmada, kazing vāthangon chi khuiphunglaga vāki kaji maningmana. Kha okathuili ringda leilaga, nawui khon shāda, nawui sākahai, nana sāngasak khangai ot sākahai china, kazingram nawui pamli rāthang, shim hanungthang, kuihon horngasakkida khalei chi, china, sāman chungngasakkida khalei chi, china, chikathā mirin ithumli kharingngasakmilu. Atam chitharan nana mayāmida ithumli nana pharāda ngor khuirāmiya. Awo ayilila matuimilaga ringda khalei mirinliva, ina khuirākhami hina phāmeiya kaji matuimida mayāda athumna chi samphangkhuiya. Aja awo ayiwui ngashan eina ithumli phāmeikhar kaji mirin chili onchang onmihailaga ringkhangasak atam hitharan, ithumli nawui eina mai mangaruithuingasakmihaialu. Aja ithumli nana chisinhai phunglaga, iwui ngaram semkālu, iwui shim semkālu da kasoda khalei atam hili, phaptāda mi kachivana kachichāwui kashap mikahai kavang ringphālāk haira. Haruila nana sāngasakda khalei ot manga hiva, sāhun kahai maningla kupkasang kaji hi nana ningchānghaoda, kupsangpai khavai da apong phāda khalei hili, kachichāwui ningkachāng chieina mayuithuihaila, sāhun kahai maningla kupkasang ningkachāng Varena da phaningda, khamashok kahai chithāda khamashokluishitda, khareiya china awui kharei athishurda mida, makhareiya china awui kateo, awui kashap athishurda mida, Varivara nana khareili khayang maningla, kateoli khayang maningla, kha nana ningkatongli khayangda kaji alungli, ithum ningtonglāk eina khuishokda, Varivara ot manga ngachenkhuiki, permission-milu. Shāda khalei kachivana, ithum church wui ot manga hili, Khristawui wungram semkakā hili, phungyonao maningsālala, ithumli kahor khuirākhami a kala nali yangkāda, sharuk khuikapai khalei chili yada ningkakā mi avava, wuklung avava ngasākhavai, matuimi kashapa Proho Jishu, Manglā Kathara china ot sāmikhavai, nali kāngkhuida, nali kharāna, permission-milu, naming tekmateimeiranu. Shomzangkida khalei saikora nana phaningmilu. Shiyan chikān phaptāda ithumli ringngasak okthuingasakmilu, naming tekmateimeiranu. Khananghaoda kazāhaoda Varivara phāvāya, nana permission-mida operation tacham taram eina sākhuida ungngasaka. Khamā leida khalei Proho nana khanamzimida mik mathāmihaida, phasā khangachāli haimihaoda, operation success sākahai thāda, mirinla khangachāli khungmikhavai kaji hi nali yangkakāna. Ajala khanangda kazāda, pipamda khalei, ngahāzatda khalei, yangzatda khalei, leida leira, Varivara na ngachamtam eina yangkhamina, mathothamihailu, khāngkhuimilu, raimilu, vānmilu. Ngahuipamda khalei sāmishapvali yangkāhaowada vānranu, kachot eina vākahaibingli, kachot eina mahanungsakmilu, pokhami shāda, shāmida khamathān eina hanungranu. Ot mangawui vang eina apam kateida zatda khaleibing, Varivara khipākhali mathothamihailaga, mi kachivali ngaraichāda yangmilu. Aja khokharumli marākharar kachivalila leida khalei apam chieina, Varivara nawui lumashan leishikhami chi vāshungmida, matuimida, nawui zimiksholi, nawui shimli rāda, nawui atamli, nawui apamli pamda, nana sāngasakngaiwui kasāwui ringkaphā khamathān chi athumnala rāmayākakhui samphang sāranu. Ithumnala thāda rālaga thāda mungaila, kha ithumna ringki kathei chieina, Proholi khavāwui shim kajiwui kakhalat theida, mibingnala rikachang kathai samphangda shim hili phārāranu. Ningshire. Saikora nawui sāhaoda, saikora ithum nali chigatmiya. Arui ngathor, amik eina theikapai chigat kahai, chigatkida khalei, Varivara nana khuimilu, nana sāpaimilu, nawui wungram leisangranu. Shichinkida khalei ithumbinglila, pheipāng tharmihaowada, nawui lanna da phaningda, khamashung, khangarong eina shimkashapa pangshap sangmilu. Saikora hiwui vang, apong kachivawui vang, atam kachida ithumna kangkida, konrengda, pokhangki, ngaokhangki, langmeikharda, ithumna na darkar sāphungra da maporanglaga, ili polu, ina mira da hānglahaiya, sāmi kashapa Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ara ichiwui kachigat, khuipai khavai kachigat laali BL number 555, 555 chi sāngungse, chiwui thidangli kachigat seihā hi, khayāshikvāya Reverend John Day li khamna dam makhuimina. seihā sāsa. Sāshap pangshapna pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara. Arui ngathor TBCA wui Mission Day of Prayer khamayon hili Varivara nana matuimilu. Tangkhul Church history khangaheo chitharanli, Phungyo Baptist Church wui yaonao kachungkhana mission ot sākho. Sharuk shākhali tharāmang khamiya Vareshi maningmakho. Sharuk shākhali shākha khamiya Phungyo Baptist Church wui yaonao kachungkha kazang chiwui vang eina mission ot mangāli Tangkhul kaphungli Proho ot mangā kakhui chi ithumli nganaozao phaningkhui ngasakta, zatvākada khalei atam hilila Phungyonao kachungkhali mission ot mangāli shichinkhavai kazingramwui sokhami charfu khamong kashomilāklu. Ishi Phungyowui yaonao sangna shaishilaga mangal khuitheida, kala chili lāngda Varivara khamili khangazan chiwui vang eina ot mangā suitā kahaina. Ningshiya, lan eina Proho nana khami chiwui vang nawui hanphutli khuirādalei. Shikai eina hanshirai einala khuirāda khaleibing chili kasomilāklu. Kala aja zimikshova Varivara machukkhuida ithumwui mirin hi katamnao ranu, luikhavānao ranu, government wui ot kasā ranu, mission wui ot sādalei kaji hi phaningkhui ngasakta, kachichāna nganingda khalei apam chili nawui mission wui ot sāshap khavai thangkhameida khangarum sangmilu. Varivara, nana khamina. Nawui eina samkaphangna. Nali kapo eina Varivara nana khamina. Chiwui vang eina Vareshinao ithumbingla mitheimei khavai, kala nana khami chi shānkhuida Proho nawui wungram mission wui vangla nganingkashapa manglā thangkhamei sokhami chi katā shungmilu da arui ngathor. Ithum khalatta pangshap makhalei chiwui vang eina nawui kazingramwui charfu sokhami charfu khamong shomida ithumli athei mathei ngasak khavai Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Arui ngathorwui Bible pāmi hi Chamyapi A.S. pāmira, Hanphunlali KL number 270. Arui ngathor ithumli paokaphā khuirāmiki kaji kala Lord's Supper thānmikida khalei khayāshikpaiya Reverend Theophilus Smith, Mission Secretary of TBCA na, awui atam rākhuimiranu. Hanphunlali KL number 270. Hiya saikorana nganingkāda khayākashina. Nganingkāda kharana thānmina. Bible kapā, Chamyapi A.S. na atam rākhuimiranu. Arui ngathorwui matuimena pheisin sāpai khavai ithumna Bible akhum akha eina pāngarumsa. Matthew akhum 9, tuizā 37. Matthew chapter 9, verse 37. Chiwui thili ana awui sākhangathabingli hānga, hatkhavai mā kachungkha lei, kha kahada mi machungmana. Chiwui thili ana awui sākhangathabingli hānga, hatkhavai mā kachungkha lei, kha kahada mi machungmana. Hallelujah. Ringkaphā ringkaling ngathor, Prohowui khorumshimli, Varivarāli khorumrarda ningtonglāk eina rākahaiya mi kachivali, Varewui soul khangasai sokhami chi tāshungmilākranu. Aja zimiksho ithumwui vang ringphāmeithui kaja zimiksho akha sāda lei. Program hili sharuk khuimida khalei, kala ningtonglāk eina ishi Phungyar Baptist Church wui yaokahoma Reverend Zaklei ana thānlaga, deacon bing, church wui kathānabing saikorana hikathā phākhamataiya atam chikākhamiwui vang ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Kala program hili sharuk khuimi kahaiya kachivali ningkashi mida lei. Ishi William Pettigrew Boys Hostel na laa mathālāk eina sāmi kahai chiwui vangla ningkashi phongshokda lei. Ishi TBCA wui azingli hostel khani leida lei. Girls hostel hi youth na mayon, run sāda lei, athum mi 47 shukha pamda lei. Ishi boys hostel hi mission na singda, ishi makuda shini shukha pamda lei, ishila thumrāda phangā shukhawui capacity na. Hiwui hostel hiwui ringphāmeithui kaji paova khikhala jiakha, youth pashiwui girls hostel mi 47 na kum khali zāda khalei sām chili ishi boys hostel 27 na bag khani lāngda zāna. Chieina, lairik pāngailāk eina, kachangkhalāk eina leida khaleiya, kaping kapamna yaronnaobing lei, nathumna sām mingailala mipaiya kaji hi hāngngaina. Ringphāya, ishi Tangkhulwui vangva aja zimiksho Sunday hi Varivarāli ningkashi hakmeithuida khamiya Mission Day of Prayer na. Hi khiwui vang khala jiakha, Tangkhul hina Vareshi haophok kahai chitharan, seihā sālaga Vareshiwui kasā khavāt tam mamānda leilaga, May 7 thang hi ithumli Manglā Katharawui sokhami, Manglāwui khangaphao, revival chi samphanglaga, khamathuk kaho chi rālaga, chithang zimiksho chiwui eina Tangkhul Vareshibing hina mission ot manga hi, yang eina Manglāwui thānkhami chitsakhamiwui lungli, yur jat khangatei apam kachivali vālaga, Manipurwui missionary chungmeithuida kala rimeithuida kachihoya yur ngasā kahai kaji hi aja zimiksho ithumna mayonda khaleina. Ithumna May 7 hi Sunday ungtāching machithukida yanglaga May wui first Sunday pa hili khuihaosa da hi khuilaga hi Mission Day of Prayer. Varivarāna, Proho Jishu Khristana Acts chapter 1 verse 8 li hāngkahai thāda, Acts chapter 1 verse 8 li hāngkahai thāda, nathum Jerusalemli ngaraisālu, nathumli Manglā Kathara khuirāmira, kala ana Manglā Kathara chi rākahai chitharan nathumna chiwui pangshap khuiphunglaga Jerusalemli, Judeali, Samariali kala okathui achikum mati vāshungda iwui vang shākhi sāra kho kaji hi Tangkhul ithumwui vanga fulfill kasā zimiksho May 7 Revival Day da khare chānli mayon kasā chi ara ithumna Revival Day machila Mission Day da ithum hi mayonda khaleina. Chieina aja ithumna hikathā Mission Day khamayon hi eina ithumwui wuklungli, ningli, Varivarāna sāmikahai chi phaningungluishitlaga Varivarāli ningkashi masotmisa, kala Varivarāna ithumli sāngasak khangai chiyākha ithumna masātheila leikahai chiwui vang ithum ning ngateisa, kala ithum mi avava commitment hi miluishitlaga Manipurli kala ithumwui khongnai hili ithumna Mother of Missionary Sending Association Churches ngasākhavai ithum hotnāluishitsa kaji hi hāngkhangaina. Aja ngathor ithumwui Mission Day of Prayer hiwui tuikuina Matthew chapter 9 wui 37 li rinlaga hatkhavai mā kachungkha lei, kha hatkhavai mi vāthaira kho kaji hi, hili rinlaga ithum hunnakha yangngarumkhavai sāsa. Aja okathuili rot khamaratna pemhaira. Khong kazārna pemhaira, kakhanang kakazā kachotna pemhaira. Hi kachiwui eina rākhala jiakha, hiwui direct result hiva Christlessness. Khrista makazangwui vang shokda khaleina. Khrista makazanga shimkhur chili rot khamarat leiya. Khristali katheiya hangva wungnaona khu makaphung chitharan rot khamarat chungmei. Chithākhameina Vareli katheiya Christian countries bingli rot khamarat hi suitai. Mavareshi ram ngalei chili rai khong kazār chungmeikharda lei. Ithumna okathuili ngashanung ngashanvā kha rot khamarat leisāra, kha Vareshi makasā ngaleibing chili rot khamarat chungmeida lei kho. Aja ithumwui Manipur hiwui alunglila rot khamarat kachungkha leida lei. Tampakli shokda khalei, Kuki eina Meiteiwui irang shokda khalei, hikathā katonga hi partly ithumna mathāmeida mission ot mangā sālaga Meiteinaobing chi chungmeida Vareshi sāsāni kaja, hikathā rot khamarat hila suitālapai kaji hi shitsanga. Chiwui vang eina okathuili chingri haikhavai khuirāsa jiakha ithum Varivarāwui chingri kahai kala awui huikhami pheokhamiwui gospel message hi okathui katongali ngayaovā khangasak kaji hi darkar sālāk haowa. Aja okathuina ningchāng darkar sāmeithuida khalei hi gospel of peace, chingri kahai message china. Chieina ithumna khorumda khalei Varivarā hiya chingri kahaiwui wungnao sāhaokida, chingri kahai wungnao hi shimkhur kala individual kala shangnao khu kala yurchāt katongali introduce kasā hi darkar sāphalunghaira kaji hi hāngkhangaina. Ajawui text hili ithumna ungkhayang chitharan, harvest is ready. Mahat rāhaira. Mahat khavai kachungkha leihaira. Kha mahat khavai mi maleithura. Hat khavai mā kachungkha leihaira, kha chi hat khavai mi maleithura jina. Jishu Khristana lui khavānaowui chānjam khuilaga kahāng hi ithum kaphungnaobingwui vang hi phaptāki kajili kasak maleimana. Hili hāngda khalei hi nali yaolu, linglu, tara chaimilu, ngao mathāmilu kaji maningmana. Kha hiwui urgency hiva khikhala jiakha mahat khavai leihaira. Mahat khavai kachungkha leihaira. Kha hatki kajibing chi kali leilikhala? Atam hi maleithura. Theishirai hi minhaira jiakha mahatkhuiakha, aku akaina shaihaora, sāyur vāyurna shaihaora, or chi maningda akhalatta chithāhaora, suihaora. Hiva atam hi limit sāhaira. Aruiruiwui urgency hi leidalei. Minhaira. Proho Jishu Khristana hāngda khalei thāda, ana ngarānmiserhaira, okathui manglā huikhui khavai. Ithumva thāda vālaga vāhatkhuiki kajina. Ithumna yaoluilaga, ithumna mao mathālaga, ithumna tara chaiki kaji maningmana, Varivarana krush tungli sāmiserhaira. Ithum thāda vālaga, Proho Jishu Khristana nali leishiya, nali huimihaira, nawui vang leiman rungmiserhaira kaji hi vāhāngchitheiki kajimana. Kha chi vāhāngchithei khavai mi chi ithumna machihoakha kathāda vāura? Yang, chiwui vang hi mi chungmeida darkar leihaokida, Proho Jishu Khristana hāngda khalei chi, chiwui vang eina kahatwui Akhava Proholi kahatta mi chungmeida shirat khavai seihā sālu. Ithum Tangkhulnao, Manipurli Vareshi haophok khare ithum, Varivarana missionaries chungmeida chihoshok khavai ithum seihā kasā darkar sāhaira. Bible katam kachungkha mataisangda lei, katamkhuilaga Varivarawui vang order mangathāla ungpam kahaila kachungkha leipapamda lei. Chieina tamda khaleibing chiwui vang ithum seihā sāmilaga, Tangkhul ithumli Varivarana leishilāk eina hokhui kahai hi pingpangmeida order mangathāvā khavai ithum hiwui vang seihā kasā darkar sāi. Aja ithumwui church alunglila harvester kachungkha darkar sāhaira. Ithumwui Tangkhulwui capital, Tangkhulwui Vareshiwui headquarter, Ukhrul hilila harvester kachungkha darkar sāda lei. Naongarā kachungkha mangzālaga pāzatda lei. Hibing hili khipāna ngakuiura? Ithumna seihā sālaga, athumli ngakuimi khavai, athumli seihā sāmi khavai, athumli tamchitheimi khavai, mission workers, evangelists, home evangelists chungmeida mangarānsangakha ithum katonga shimānrot haora. Tangkhul kachungkha shimān haora. Chiwui vang eina ithum hi seihā kasā darkar sāi. Ithumna seihā sāphalungki kaji, Tangkhul miyur ithum hiliva awui paokaphā hāshok khavai, ana kapangkhuilaga ishāvā awongarāwui thotli ithum athumna ringchitheira, ithumwuili thotchan haimida lei. Aja ithumwui thotchanli ithumna chipa chi mashimān khavai, Varewui vang kaping kapanga mi chungmeida nganingkā khavai, shok khavai, theologian kathei, evangelists, missionaries, pastors sākathei chungmei shok khavai ithum thuklāk eina seihā kasā darkar sāya kaji hi hāngkhangaina. Ithumna Matthew chapter 4 wui 19, Matthew chapter 4 wui 19 chili ithumna yangakha, Proho Jishu Khristana ithumli hokakhui, kala ithumna awui thikashur hiva khiwui vang khala jiakha khamataiya chiva ithumli fishers of men, manglā khuikakhuiya, manglā khomkakhuiya mi ngasāngasak khavaiwui vang hokakhuina. Na ili Varivarana hokakhui, na ina Vareshi kasā hi church wui seat thāda chipam khavaiwui vang mang maningmana. Kha hiwui eina church shongfa maphākhuitheila zatda khaleiya athum chingli chungmeida vāhokhuilaga hokung khavaiwui vang, fishers of men ngasā khavaiwui vang ithumli hokakhuina kaji hi ithum mamalaihaiasa. Ithumna Matthew chapter 9 wui verse 36 chili pākhayang chitharan, ana yarui ashangvali kathei tharan athumli lumashanlāk haowa. Yang shapshi tuili compassion. Proho Jishu Khristana mi kachungkha chi ana chaka athumwui vang kharinga shongfa ngasāda ana apong chi rāringmihaisālala, maphākhuitheila mangzatda khalei mi kachungkha chi theilaga awui wuklungli ana athumli lumashanlāk haowa kaji. Yang ana lumashanlāk haowa kajina. Chiwui vang eina ana sākhangathabingli kahāng chi, mā hatkhavai mā kachungkha leiakha hatkhami maleithura chong da hāngda khalei chi, chithāda rākashok kasāna. Ina aja hili, khiwui vang eina ithumna mission ot mangā mavāthukhala, kala khiwui vang na ina mission li sharuk makhuithukhala, makhuirarthukhala, makhuitheithukhala, hiwui khamataiya khavāt chi kachiwui eina rākhala jiakha, chiwui maram akha chimang i hāngchitheingaiya. Chiva lack of compassion. Mili lukhamashan leikashi chi vātkahai. Lumashan kathei chi makhalei. Compassionate heart, compassion kaji hiva Khristawui character akhana. Awui kasā akhava, awui khangachā akhana, awui nature akhana. Miwui vang lumashan khami. Lukhamashan jiakha, kachikathā mi akha kongli kha, ya, lumashanna. Kachikathā ithumna mi akhawui kakhanang kakazā khararchan shākha, ya, lumashanna kaji pa maningla, chiwui mercy pa maningla, hili hāngda khalei compassion kaji pa hiva, it always follows with action. Action kazang. Lumashan haoda otsak eina sākashok, otsak eina sākachithei kaji hili kahāng kasāna. Matthew chapter 9 wui 35 chili yangakha Jishuna khu kala konung katongali zangrālaga mi kachungkhali sheba sāmi kahaiwui maram chi zangda lei. Ithumna ungkhameiwui eina pāvākha, ana chili zanglaga, thikahai shanao, chakngachāda khaleiya, kateowa shanao chilila ringshok ngasaka, kazāda khaleiya preinao chilila ana raimiya, khak makashoka a chilila raimida, chipi kashang shokmida, khak shok ngasaka, mi khangapeowa chilila ana rak ngasakda lei. Yang, chieina ana 9 chiwui eina verse 1 wui eina pātākha awui ministry chi mangasāmkhuila mibingwui vang darkar khalei chi phaningmilaga lumashanmida, i chot haira, i khanang haira machila, mibingwui kachot kakhanangwui vangda a ngashung ngayā horsanglaga otram khangathuwui khararchan chi ithumna samphanga. Yang. Aja ithumwuili, ithumna mission li ngachang makakā hi khiwuivang khala jiakha, ithumwuili compassion hi vāthaira. Ithumli lumashan kathei hi khiwuivang vāthaokhala jiakha, ithum Proholi manganaithumhaida. Lumashan kathei kaji hi Varivarāwui nature akhana da, ali ngavakta, ali nganaida zathaira jihaiakha, miwui vang maphaningmimara kaji hi mararmana kaji. Miwui vang maphaningmimara kaji hi mararmana. Na i Vareshi akha sāda, nganuilāk kahaila zangda lei, rarkahaila zangda lei. When was the last time you have really cried for a particular people's group? Chang? Kachikathā Vareli mazangrang kaja miyur akhawui vang, nana, nawui shimkhurna, nawui church na, chakngachālaga seihā sāmi kahai chi katharan do? Miyur hili lumashanna chang. Miyur hili Vare theingasakngaiya chong. Miyur hili huikhui phungra chong da, kachikathā yurwui vang nana chakngachālaga seihā sāmihaira khala, kala nawui shimkhurwui family worship atam chitharan, kachikathā miyurwui vang nashi shimkhurna malung ringlaga seihā sāda lei khala. Naongarābingli kathāda nana chikathā miyur chiwui maramli hāngchitheida lei khala kaji hi, ithumli aja ithumna Mission Day of Prayer khamayon hili hi phaningung ngasakngai. Aja Tangkhulna Manipur katongawui avava, Mother Church ngasālaga, mission katongali ishina ava akhawui azak khuilaga pharā mission hi haophok khami hi kachiwui eina rākhala jiakha, William Pettigrew na hili khuminao akha sālaga ngachee rangrang eina khaung atam chitharan, Awo Raihaona ali lumashanmida, chang, compassion. Awunga Raihao china compassion awui tungli leimida, khuminao chili hokhuimilaga, awui ministry sākhavai apam chi, mission compound hi donate sāmilaga, chili chipamlaga, chiwui eina ministry chi ot mangā sāphoklaga, ot mangā hiyākha mayāsanglaga vāda khalei maningla. Awo Raihaona William Pettigrew li lumashanmida mission compound nao chipammilaga chiwui eina ministry haokaphok hi aja ithumwui thot hili China lila, Bangladesh lila, Nepal lila, Bhutan lila, kala US vāshungda ithum missionary sālaga zatda leida Tangkhulnaona. Yang, hiwui alungli Reverend Zatlei Kaping, ishiwui Phungyo Mother Church wui pastor nala, US li pastor akha sāda pamda khalei. Awui naonala pastor akha sāla pamda khalei. Chānsam sāda khangatei ishi hiwui Phungyo church member kachungkhala chili full time pastor maninglala church li different roles, responsibilities khuilaga US kathālila hiwui eina mother church wui eina mi kachungkha vālaga mission sāda khalei kaji chi kayākha ringphākhala. Ishi Reverend John T na athang seihā kasāli mention sākahai thāda Phungyo Church hiwui eina haokaphokli Phungyo Church na mission hili kachungkha ngachonlāko. Ithum Tangkhul tui hi matheiakha, Vareshi hi mashokpai, Vareshi hi masāpaithukida, kasak leihaokida, ithum Bible tui phaptāpai khavai, khokharum laa hi theikhavaiwui vangda, Hunphun tui, Ukhrul tui, Tangkhul tui hi khu khuli tamkachitheili, ishi Phungyo Church wui member kachungkhana tamchitheilāko. Iramlila ojā rāsālaga rāpamlāko. Yang Tangkhul tui rātamchitheilaga ishāvā ngarā hi athumla night school li kālaga laa chi pāshoktheilaga, laa chi sātheilaga, even choir master eina tangda kasā samkaphang, church wui kathāna kasāli, khuwui kathāna kasāli, chi samkaphang kaji chi Phungyowui mission eina chithāda chaivālaga sokhami samkaphang thāda, ajala ithumwui thot hili shokrada khaleiya ishi Phungyo Mother Church wui khanuithot nathumlila hiwui challenge chi sāngai. Varivarāwui sokhami, Varivarāna kapangkhui khare church na, Varivarā ngaraida lei. I sāra kaji chi chungmei nganingkāsa. I sāra, kala Proho Jishu Khristawui ngachon khami manga eina i sāshapra kajiwui shitkasangwui lungli vision chi kahak khaleilaga, ithum hi ngararsa, ithum manga hi khuivā ngarumsa kaji hi hāngkhangailāko. Chieina hāngda khalei thāda, ithum khiwui vang eina mission hi dry sāhaokhala jiakha, hiya na iwui manglā hi dry sākahaiwui eina kharāna. Isaiah chapter 6 wuili ithumna khararchan chi khayang atam chitharan, Isaiah marān hila a marān akha sāda, a priest akha sāmangmada, Varivarāwui khon a mashālākmana, matheilākmana, kathangkha ana kakhum eina thuklāk eina temple li seihā vākasā atam chitharan, a Varivarā chili theiya, Varivarāwui khon shāi. Kazingramli vaoda khalei, kazingramli Varivarāna saklāk eina ngathingda khalei, kala hāngngarokda khalei chiva khikhala jiakha, "Whom shall we send? And who will go for us?" Khipāli chihokhala, khipāli chihokhala sāchang, kala khipāna vāmirakhala chang. Kazingramli vaoda khalei khon chi china. Ajala the heart cry of Christ hiva, khipāli chihosi, khipāna vāmirakhala kaji hi, hina. Okathui ngachangki kaji hi nganaira. Khipāli chihovālaga, khipāna vāhāngmirakhala chang. Khipāli chihosikhala chang kaji hi, kazingram kala manglāwui khangakao, manglāna vaongarokda khalei khon hi hina. Hi na ina Proho Jishu Khristali manganaithurakha, Proho Jishu Khristali khangasun chi maleithura jiakha, manglāwui khon chi ithum mashāmada, mission wui important, mission wui kankhana chi ithum matheirarmana china. Chiwui vang eina aja ithum Tangkhul akashida mathuklaga, Varivarāli nganaikhuilaga manglāna thānngasakhaoni kaja, ishi ashi kaji chi horserhailaga, Tangkhulli Varivarāna hokakhui hiva, ithumli manglā kaphāli thānkhavai kajina chang, association ngahānkhavai maningmana da ithum chili ning horsanghaoni kaja, Varivarāna somira, khokhala sāhaora, Varivarāwui ningyāng khaung mikumowui ningkachāng chi rāki kajina. Achakum ithumna detox camp la sāmiya, ishi mission department na mi thumrā lāngda. Athumli Hokhuilaga, laa sāngarumlaga kapamwui athumna ringkaphā chi. Yo, khokharum, laa sākhangarum hila, hiyākha ringphāpaila mo chong. Vareshi shimkhurli pharai chi, rarkai jiakha, laa kasāwui, worship kasāwui khangayam chi matheithuda church la makālāk chi. Athumli pamlaga Sunday lila athum church li testimony tāmilaga ara cho kupsanghaoda ithum unghaoga kaji eina athumna, ithumva kali vāura. Aja khanithot phumra china, ithum kali vāura khala? Ithumli kali vāhaolu jikhala? Shimli va ishāvā chāmmangda leilakha, i kathāda ungra? Athumwui testimony, athumwui khararchan shālaga wuk khanangnai chang. Ukhrulli kala chimang maningla ishi TBCA na detox camp la kachungkha sāmiya apam kachungkhalila. Aruila kachungkha darkar leida lei ko. Ithum seihā kasā vāthaira, shimkhur, ithum seihā kasā darkar sā ko. Khiwui vang eina ithum malumashanngaithu? Chānjam thāda ara ithumna ishiwui Burma, Eastern Nagaland chongpamda khalei athumbing, yao, kaikha reisanghaira, kaikha vātlāk eina leifaya. Mi kathi kasār leiakha kashāngbing china kayāngli tanglen sālaga awui kashan kachon sari khamathā shapsāmilaga chili kachipet hailaga khorne zatne milaga asā chi suikatang raipamra. Kachāmbingna thāda yāmkuili ngaleina eina kateokha yāphunghaora, akhama khanao thang funa vokna shimen traira. Chieina mi thihaiakha ngalungkui khalei apamli feet 4li lāngda, feet 4li lāngda chizanglaga chi phungphungra. Ngalungkui maleiakha feet 6li lāngli chuilaga chi phungphungra kaji hi compulsory sālaga athumli, athumwui lungli kakazā kakhanang maleikhavai da athumli chikathā eina tangda tammi jina. Chi tamkhami atam chitharan athumna, "Ui, Vareshi hi chotnaira. Khipāna hirara kathili chikhur chuira khala," da complain kasā kachungkha ngavai. Kha health issue wui vang. Chili zatda khalei preinaobing chotna ko. Khiwui vang hygiene issue. Tara mathāda maleithu, phasā mathāda mathararthuda, athumwui UTI infection kathāna maram sālaga akashang kakazā kachot kakhanang kaji chotna haida ichichāwui naongarāli mathāda maphāwuirar kaji kachungkha leida lei. Athumwui mirin chi shanao akha sāda athumla, athumwui kuisam chi tekmateilāk eina haingaiya. Kha shaponna maleila, rikmang haola, chieina sita sārailaga hili atang akha kahai madala kasāngkha, yong. Ithumwui ngachaili, ithum hili rākāda khaleibing, preinaobingna mangda lupā 100 200 mangla ngashaishoklaga mi akha chihoni jijong. Nurse la, shanaobingli hygiene wui maramli tamchitheikhavai, kashak kazā hāngkazāwui maramli, kashak kazā mathāda mazāthuda phasā mamathāla, zingkum 60 kakā mi samphang chinalaga khi sāraola, mi preigahar mirin peida mathāda khangakum maleilakha, kazāhaoda agahara thihao thākha apreiva akhali phu, apreiva thihaoda khangatei akha khui, shimkhur relation pungpālākte. Khiwui vang, athumli tangkhamangli leida khalei chi, ithumwui kahor chi mavāshungmirarthu chi. Ithumna chikathā chihovālaga athumli ringchitheihaoni kajiya, Kahorwui shongfa chiva hāngchitheini kaja, athumwui mirin kayākha ringphāra, kayākha mataisangra, kayākha reisang haksangra. Ara phāhaira, khareli kachikathā nao pharālaga seishuikha sāthak haowa, nao ngashirtāhaiakha sāthak haowa, kashar otna da. Hikathāthā hi kachungkha exposure chi lei chieina machong, hina mashunglamo, hiya maphālamo kaji hi tamkhui mamānlaga ngachei mamānda leida. Aruila chungmeida athumli award chi mini ja, chishut mini ja. Chungmeida mi chihovālaga, chungmeida wisdom chi impart sāni kaja, reikasang chi khiwuivang mathakmeimara. Ithumwui Nepal kathā hi caste system strong sālāk kahai apamna. Mikumoli rāpharā thang eina nava katonga shina, iva kahaka shina, ili khorum phalungra, iwui shimli mazangpaimana, kajiwui chak, hi tonkhameiya jatina hānghaiakha hakkhameiya jati mazāpaimana kajiwui chak. Hikathā mikumo Khristawui zatyuikhuilaga ithumli semhaisālala, mikumo china ayur mati khailaga Brahmin, Kshatriya, Shudra da hina chuimeithui kaja miyur chiwui thili hi hida athum khalatta khai kachamlaga mikumo akha sāda maokthuipaila leida khalei. Hikathā hili ithumna freedom yang ithumwui gospel hi proclaim sālaga, athumna Khristali zangkahaiwui ringkaphā, Khristawuili kashāng khare maleimana, Brahman, Kshatriya, Shudra maleimana, katonga hi Khristana leishisera, Khrista akhana kaji hi athumli pao hi vākahāng atam chitharan, athum kayākha ringphā do? Khisāda pao hi hiyākha huida rāshung khalei? Thakmeida marāpaimala? Ithumwui Bangladesh hila chotlāk eina leida lei, Muslimna munghaoda kachot kachāngwui lungli lei. Varivarana lumashanmida ithum Imphalna Meiteinaobing chili kha pamda lei. Business kathā vāsālaga, ot vāsālaga, or chi maningakha underground sālaga, chili vāpam kahaiya mibing chili, ara ithumna paokaphā hi hāshoklaga, Vareshi sāhaoda athumna chili, ishi TBCA wui missionary sālaga pao hāshok mamānda lei. Aya changla mi preinao khararnao akha, kala yaronnao akha rakhit haira. Yang mi chi mataisang mamānda lei. Ithumwui tamangting eina leikasā Ukhrul hili, hiwui eina mother church haophoklaga, mathang mathang ngayaovālaga, kahor chi apam chili horvālaga, yuikhui mamānda khalei chi ringphānai, ringphānai. Ajawui envelope chili mission report nao kateonao kha sangmihaida leira. Nathum khuilaga pāyanglu. Kala nathumna mission wui maramli thukmeida theingaiakha office li tālu. Darkar kachungkha leiko, apam kachungkha leiko. Ithumna athumli yaothuivālaga, athumna paokaphā hi tamchitheilaga, athumna chiwui khuisang kahaiwui ringkaphā, kala Vareshi sākahaiwui ringkaphā athumwui ning katong chitheilaga, iya ning ringphāna phungai jang. Kala hi katongali ithum vāshung ngasakngai. Ishi Assam lila Vareshi shoklaga, cho ara mi chungchanghaoda khorumshim sāhaosa da sālaga kuprārāda lei. Apam kachungkhali ithum ot mangā hi hithāda khuida leiko. Chieina ot mangā hi khuimamānra. Kha aja ngashun ngathor ithumna hili pammamānlaga, ithumna Mission Day of Prayer, Tangkhulli Manglā Kathara heirormida Manglāwui khangapao kharā zimiksho chi phaningunglaga, Manglā Katharawui khangapao, Manglā Katharawui sokhami samphang kahai ithum saikora, i kali zatlikhala? Varivarana kaso kahai, Varivarana sāngasakngaida khalei chi, i sharuk kakhuili zangli ka mazanglikhala chong kaji hi ithum phaningyangsei. Kala ithum katonga hiwui sokhami hi mashimānla, hiwui sharuk kakhuili zangsāshap khavai ithum seihā sāsei. Hatkhavai ma kachungkha leiya. Atam chāda mahatakha, tutang kānaora, vānaona, sāyur vāyurna, shaingkānaora, suingkānaora, hatkhuilāksei Varewui wungramwui vang. Chiwui vang, kahatta mi chungmeida chihovā khavai ithum seihā sāsei. Ithum chungmei seihā sāsei. I Bible matamakha mavāpaiphungmanei kaji maleimanei. Varewui gospel paokaphā hākashokliva, nana nawuili burden leiakha chiwui basic course hi ithumnala tammipaiya office na. Kala tam mamānlaga, ot sāmamānlaga, kala tamkhui mamānra. Manglā Katharana ngachonmimānra. Na khalatta mavārar sālala, nawui seihā kasā chieina katompaiya. Or nawui mission place chieina katompaiya. Kha ithum khipākhalila hili excuse masāhaimanei, hi katonga ithumna sāphungki kaji, sāki kajinei. Kha na ina masāmada leiakha, na i seihā kasā vātda leihaida. Khiwuivang khala jiakha, manglā thingthing thida khalei chili huikhami samphang kahaiya na china, nawui ningli lumashan khami chi maleiphungmanei, phaningkhami chi maleiphungmanei jiakha, chiva sakda lei. Kasak akha lei, kali shimān kahai khala? Na kakhui masamphangrang kaji eina ka, huikhami Khristali matheichaorang kajiwui vang ka, or chi maningakha theilala Khristali khalāchāda zatda khaleiwui vang khala kaji hi phaninglaga, ithum ungnganaikhuilaga, ithum Varewui vang nganingkāsei. Ithumwuili khaling haida khaleiya Lord's Table ithum khuingarumra. Hina khiwui shākhida, Khrista, i Khristawui thi kashura ngasāhaira. Khrista i hi akhamanga kajiwui shākhina. Aja ithumna hiwui shākhi, Lord's Table hili sharuk khuichinglaga, Prohona kaso kahai, Prohona sāngasakngaida khalei, Prohowui heartbeat chili ithum mashurthura jiakha, ithumwuili khavāt leihaira kho. Chieina ithum chikathā chi maleikhavai, ithum thuklāk eina seihā sālaga Proholi nganaikhuisei. Ithumwui mangāli leida khalei Lord's Table hi ngarān mamānda leilaga, kachikathā mina church wui under discipline li leida leiakha, makhuimilu. Kha thaklāk eina seihā sālaga ning ngateilaga church ashangvali ungzangkhavai sāhaolu. Kala khangatei khuikida leida khalei ithum katongana ithumwui wuklung kapeo yangsei. Hi kakhui hi eina nawui vang sokhami ngasāranu. Nawui vang khonshat mangasāhairanu. Ithumna First Corinthians 11 chili pāyangakha, nathumwui lungli mawok kapai, kakhanang kakazā, kachungkha, kathi kasāla shokhaira, khiwui vang nathumna Prohowui phākazā chili kapik kahai, sakta makakhui. Na khalatta Khrista ning mangateila, Varivarali mahamsangla, Varivara ini akhana kajiwui shākhili sharuk kakhui kaji hi Varivarali kachipatna. Chieina aja rākā kahaiya leikashiya shitkasang khangarumabing ithum saikora arui atam hi ithum seihā kasā atam, wuklungli ning khangatei atam khuilaga, manglā ithum ngarānlaga, ithum Prohowui phākazā chi khuingarumkhavai sāsei. Ara, ithumna Lord's Table vak mai ngareivā haosei, chieina ushers bingna rālaga apam hi rākhuimi. Reikhamataiya ishāmei Proho Jishu Khrista, nana okathuili leilaga sāchithei kahai, kala kaso kahai phaningungda aja ithum Proho nawui ringkhali zimiksho ngathor khokharum atam hitharan, Proho nawui phak chichat khuingarum khavai khangarān sāhaira. Ithumwui program hi nana rāngarummida, rāhaophokmida, chingri Varena ngachāngsangmilu. Hili khuikida leida khalei kachivali sokhami ngasāranu, kala sheba sāmida leida khalei katongali rāngachonmilu. Nawui ming china tekmateimeiranu. Amen. Proho Jishu Khristali yorzat thangya, Prohona khamui khuilaga, ningkashi mikahaiwui thili khamui chi sharkhada hānga. Hi iwui phasāna, nathumna hi kakhui kachida ili phaningunglu. Seihā sāsa. Ishāmei Proho Jishu Khrista, nana ithumwui vang sāmikahai phaningkhaung sāda Proho, ithum khamui hi nawui asākaiwui mayuk sāda Proho ithum khuingarumra. Proho nana somilu. Jishu mingli. Amen. Choir bingna laa thānmisa. kachikathā makhangarin zangda leila? Ithum katonga ichichāwui wuklungli seihā sālaga Varivarali ningkashi mida ithumwui hi khuingarumsa. Chithāda sāda khamui chi khuichang kahaiwui thili Proho Jishu Khristana tengkot chi khuida hānga, "Hi iwui asheeli khalei kathara tingashitna. Nathumna hi mang kachida ili phaningungkhavai sālu." Seihā sāsa. Ishāmei Proho Jishu Khrista, krush tungli nana ithumwui vang ashee tāmida, ithumli moreiwui eina ngatangkhuimida, kharinga mirin mimi kahai chiwui vang ningkashi masot michingra. Arui pung atam hitharanla, Proho ithumna tengkot hi khuingarumda, Proho nana ithumwui vang sāmi kahai katonga phaningda, nali ningkashi masot mili. Ithumna tengkot hi khuikhangarum eina, Proho nawui ningyāng khangung ngasāranu, kala ithumwui vang sokhami ngasāngasakmilu. Jishu mingli, Amen. thāda khangkarni. Ithum katongana Proho Jishu Khristana krush tungli ithumwui vang sāmikahai hi phaningungda, ningli ichicha seihā sākhuilaga cup hi khuingarumkhavai sāsa. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, arui ithumna Prohowui phākachizat khuingarumkahai hina ithumwui tuingashit, ithum khipākhalila mamalaila phaningung ngasakta, mangāshong zatvākida leida khalei hili, nali ngavapmeida, nganaimeida, nawui vang Proho ithum zatshapkhavai Proho nana ngachonmilu da Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Kathānna thāda ina khuisang. Ithum katonga ara ningkalaga 3, 3, 5, 1. 3, 5, 1. Sāngarumlaga kupsangkhavai sāsa. Seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, ithumwui khokharum nana rāngarummida, chingri Varena haophoklaga ngachang ngasak kahai chiwui vang, Proho nali ningkashi masot midalei. Sākahai saikora, Proho nawui ming tekmatek khavai ngasāranu, kala sharuk khuikahai kachivali sokhami ngasāranu, langmeida Proho nawui kharinga tui shākhui kahai saikoralila sokhami ngasāranu. Ara ithumwui program hili ngachangchangda, apam ithumna hiwui eina shokkahai sālala, ishāmei Proho Jishu Khristawui lumashan khami, Avāva Varivarāwui leikashi, kala Manglā Katharawui ngayur khami, thānkhami chi, arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen.